Si tu ah hin kan dothlennak ah hi hmun ka kip in hmainor lengmang a si i tunai te ah Pu Mawi nih a chim bantukin kan dung nai te ah ka rak hmuh ko Kamlo group timi kha ka support ngai. Cun lungthiang tein CNF, CDF a cumi khami ti um loin Chinland Council, Chinland Government a chuak cang caah Chinland Constitution zong cu nikum ah December ah rak din a tipiu mi cang a si caah mah he Chinland Council, Chinland cozah a si caah Chinland Army a chuak cang caah mah kha support ding in Kamlo group te hna an rak chuakmi kha a ṭha taktakmi si tiah ka hmuh. Khi lam Bawipa nih lam hruai ko seh. Si tuzan ah hin title nan chiah ah khan NUG zong nan kan pe ka lau deuh ngai. Kei cu NUG a zeihmanh khi ka si lo i NUG ai awh thei khawh ding zong ka si lo. Khi NUG tang ah NUG ah foreign affair ah khin an ka sawm i ka rak ṭuan ve i India lei pehtlaihnak khi ka hei ṭuan i mah lawngte kha a si i NUG a chung thu a thukpi a tampi zong khi chim ding khi ka ngei lai lo ti kha rak ka theithiam u tiah ka hei chim hmaisa duh. A si tu lai cu leilung tlun zong khi a buai ngai. Ukraine zei ah kahdohnak tampi um i mitu ah zong kha North Korea ralkap thong thum thong li hrawng i Russia bawm ding in Russia ram ah an phak cang tiah NATO zong nih a confirm cang. Cucaah cun a ṭihnung um ngai mi a si. Cun Russia lei khi ting sarih hrawng an thi cang. Ukraine lam ting sarih an a thi le hliamhma ngah mi maw casualty kha ting sarih. Khi Ukraine lei khi ting thum hrawng kha a thi le hliam. Tin inn khua tampi a rawk i tu khi North Korea te na heh ti an va bom ahcun NATO ralkap zong khi Ukraine ah an lut lai lo tiah chim khawh a si ti lo i cu sia cun leitlunpi donak World War III zong hi a chuak khawh lai maw ti zong kha phan um ngai a si cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Middle East lei kan zoh ahcun October ni sarih ah he tin Hamas pawl nih Israel an luh hnawh i nikum ah kum khat a luan cang, kum khat le tlawmpal a si cang. Israel mi thong le zahnih thong le zathum an that, zathum dengmang an kidnap an hruai. Mah ca khan Israel le Hamas a region ah Hezbollah he kahdohnak tu tiang um hi kan thei dihmi a si. Palestine kha anmah lei Gaza Strip ah mi thong 40 hrawng an thi cang i Israel ram zong tampi lam zong tampi an thi. Khin North lei ah Hezbollah pawl Iran nih hriamnam a pekmi vialte an si. Hamas, Hezbollah a dangdang hi Iran nih kum hra leng lo khi hriamnam a rak pekmi kha si. An pu bik cu Iran kha si ko. Terrorist a bawmtu Iran kha kha a si i Iran chung Iran khuapi chung i Hamas le Hezbollah top leader pawl kha Israel nih an va that piak tikah Iran zong cu a thinhung tuk i Israel kha rocket he drone he a kap i tu kha Israel zong nih tu nai nikhat ni hnih ah khan fighter vanzam in Iraq Iran ram ram chung tiang an letnet tu hlawng yi letnet set yung kha bom a va thlak ve kha a si i mah zong hi leitlun kahdohnak pi pathumnak World War III a chuak khawhmi a si i asinain American nih Israel lam ah fakpi a dirkam lawng ah khin Iran khi a rak cang khawh lai lo i mah tluk in ṭihnung a ummi kha leilung tlun ah a um. Cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in tu November thla ni nga ah American ah tamara president thim ding a si cang. American president hi cu ram pakhat president lawng an si ko ti a si nain leitlun ah an biapi ngai i hi zong hi Harris maw si lai Trump maw si lai ti kha leilung tlun nih an zohmi a si. Cucaah mah zong khi tu lio ah a biapi tukmi a si. Cun kan ram chungah tu nai August thla hrawng in kha August thla ni riat ah Taluk ram i a thu kuzale Teng Si Chun Kawlram chungah a lut. A hnu nili nga ah Taluk Naingan Chai Wunji Wunji Wang Yi a lut. Tan Shui tiang in a va tong. Pawṭin in Taluk nih khin an chim cang. Kawlram chungah Burma ram chungah ramdang mi lut hlah u ti kha si. A chim duhmi cu American le Western zo ahohmanh lut hlah u ti kha a pin ṭhan ngai. Taluk nih khin Kawlram khi anmah pine pakhat ah an hei ruah bantuk khi a si cang. Kha pakhatnak a si. Pahnihnak ah Asian ASEAN nih five point consensus kha Taruk nih kan dirpi a ti. Cun kum 2025 ah thimnak Min Aung Hlaing nih a tuh a yawng yui kau puai a tuah dingmi hi Taluk nih kan dirkampi an ti. Mah ti khan an kalpi tikah cun khami nauset tuai khan Northern Alliance MNDAA le TNLA pawl Shan Myauk Sitsin kha nan din lai. Stop a ti cang. Cu hlei ah KIA zong kha stop a ti. Cun KIA nih a duh lo i tu tiang Kawl ralhrang pawl an kap an do tikah Taluk nih an border an phit. Mah ti khan Taluk nih khin khi paw paw thin thin in Min Aung Hlaing a dirhkampi tikah khin atu khi kan buai ngai cu a si. Asinain MN, MNDAA lawng nih Kokanh pawl lawng nih khin Taluk Taluk thu kha an thlun i TNLA pawl le a dangdang nih KIA nih cun atu tiang khi an kap i cucaah Taluk hluan hmu hmuh khi ṭihnung um lo zongah khin a cang khawhmi zong kha um. Cu bantukin Aung Min hmuh tampi kan ngah i mipi lam nih khi thu kaw ku an ti khi Karen lam ah maw sakhan ngan pipi an ting. Kachin zong nih sakhan ngan pipi tampi an rak ting cang. Cun TNLA le PDF pawl pupawng in Pinle bu tiang in an rak ting khawh. Sagaing Taing ah mu khakha a si i Pinle bu an ting khawh caah kah tung lung an ti kata kawlin pawl khi khi tin phong bin tiang in Chinrun tiva lam tiang in an rak nor khawh cang lai ti kha a si. Kakwe Winji NUG Kakwe Winji U Yi Mun ku rain khami ah khan a va kal Pinle bu tiang khan mu khi dat pung te hna rak chuak kha kha bantukin mipi nih teinak kan ngei khat cu cu bantuk mipi nih teinak kan ngei i kan ṭangrual caah cun India zong nih khin atu ah khin mipi lei ah khin tampi supportnak zei kan ti lai beiseinak khi a rak ngei khi an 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 piah cang. Cucaah India zong nih khin ṭha ngai in mipi lam hi cohlangnak an an ngei ti kha ka ka chim duhmi si. Cucaah a biapimi cu tu lio ah hin lungrual ngai in bungyantu kanmah le kanmah i sik loin lungrual ngai in hmai kan nor dingmi hi a biapi tukmi caan a si. Khakha mah le mah zeihmanh khi zei mawhchiat loin unity ngai i kan kal a hau caan a si. Mah te ah khan kan tha thla hlah usih, kan umnak ah ṭanglak usih, thla campiak usih kan mipi ralkap pawl sin caah khin. Cun ṭawhlan i luktlai pawl khawngsawng pawl caah zong khi thla campiak usih. Ṭan kan lak ahcun tu Taluk te hna, India te hna nih hin kanmah lam ah an dir ko lai. Cucu a fiang ngaimi a si. Kanmah kha key player kan si. Cucu thei in ṭanlak usih, hmainor usih ti kha ka bia hmai ah update phah in ka hei chim duhmi si ka lawm. China hi hlan tu hlan in anmah interest kan ti lai cu anmah anmah ram a ṭhatnak khi an zoh ngai. Tunai ah le phei cu an zoh chinchin. Zeiah cun tu leilung tlun ah kan theih bantukin number one super power ral tuknak lei siseh, economic lei siseh, USA a si. Second cu China a si cang i economic ahcun mah kha leilung tlun pakhatnak sinak le anmah China a tutetnak ding khi an zawn ruah bikmi a si. Cucaah cun tu hi kum hra a si cang i BRI an ti i Belt and Road Initiative zong khi tu ah he tin an kalpi. Mah Belt and Road Initiative cu khi Africa tiangin Asia vialte Europe tiang khin highway pipi yathalan tinbawl kha bantuk tinbawl sik tua i leilung tlun kung tuai i kha Taluk nih influence dih an duh. Cucaah South China Sea zong khi anmah kuttang kan ta a si tiin tu leilung tlun ah kan buainak khi a si. Philippines pawl, Vietnam pawl nih le ah China nan ta si lo kanmah ta si an ti. Khakha lei tu ah zeitindah kan chim lai ti ahcun Taluk nih khin leilung tlunpi ne cheh a tum cang. Khaka khaca khan tu BRI simanking ah khin Kawlram chungah 57 project an ngei. Chauhphiu simanking te hna cu a ngan ngaingai mi a si. Chauhphiu simanking cu Taluk caah India Ocean, India, India tili ah ṭhuatpauh a ngeihnak ding kha a si i American nih South China Sea ah a pik ahcun pinle ṭhuatpauh kha Kawlram in kha ngah khawhnak ding kha si. He tin an zuam i AA zong khi he tin a rak bawmnak kha a si. Cun India lei nih khin a interest um ve. Kawlram chungah Kawlram acozah aho zong si aho aho ho siseh Kawlram acozah kha Taluk ram ah an lut lai ti hi India nih an thang tuk. Cucaah cun Min Aung Hlaing te hna zong kha India nih khin he ti a rak bawm kan ti lai cu. E, Min Aung Hlaing te kha a sanh cin lo. Min Aung Hlaing nih khi Kawlram khi a ṭhing khawh lai maw ti kha an rak zum ve. Cuticun a si tikah atu ah khi cun tlawmpal a rak dang. India lei nih a zoh tikah India he border pawl cu Kachin a um, Nagaland, Chin, Sagaing, Sagaing tlawmpal, cun Yakhain, Kaladan Simanking te hna umnak kha pawl vialte Western Burma kha India he nesat pawl kha mipi kuttang ah a tam deuh khi um cang tikah e mah tin cu a si lo tiin mipi lam khi tlawmpal khi ka zoh ṭha lai maw ti khi India nih a policy a rak piongnak si ah khin kan hmuh ko. Cun geopolitic kha chim lo a ngah lo. Mi tu ah tlawmpal ka chim cang i Indian Ocean ah khin India tamuk te ah Taluk yi tat sakhan Taluk sit tat sakhan rak um lai, Taluk pawl an rak lut lai ti khi India nih a phang tuk mi a si. Cucaah cun Quad an ti i QUAD Quad a phueh ramli kha an i pawngnak si. Australia, Japan, USA le India mu sit yi li chin khan zong khi an tuah. An nih ram pali nih an tumtah bikmi cu Indian Ocean ah Taluk rak lut khawh lonak ding kha si. Kha bantuk in geopolitic a um caah khin si na halnak khan kan zoh ahcun China nih Min Aung Hlaing lei bom i Min Aung Hlaing lei in Burma influence a tum ahcun India nih khami kha e ziang kan ti lai ṭanpian ding in do do ṭhan ding in mipi lam AA lam zong siseh khati khan a chin katnak a si ti kha kan kan hmuh ning kha si. Cucu a si i tu cu mitu ka chim bantuk khan India lei zong khi tampi kan mipi nih thawngnak teinak kan ngeih tikah tampi an policy cu an ruah an an pyong le zong cu an ngei. Tahṭhimnak ah a hlan ahcun Min Aung Hlaing nih 2025 hmai kum ah Zuikauh puai kan tuah lai timi kha a hlan nikum lam ah kha cun India nih a rak ṭhauhkhan ngai. Zuikauh puai tuah ning tindan zong khi kan pek lai ti tiang in India nih a rak chim. Asinain tu kha cu mah kha lo ah a chim ti lo. Min Aung Hlaing i Zuikauh puai tuah ding kha Amah aana ngahnak ding kha si cu mu. Mah kha India nih a chim a chim ti lo. Kha bantuk khan India nih a pyong le cu tampi a tuah i na halnak na halnak pahnihnak ah khan mah in mipi nih tei sehlaw India nih mipi lam a rak ṭang sehlaw kanmah duhmi pawl khi an kan pek lai maw ti cu a khami tiang kha cu a sinh tampi a cham riah ka, ka ruah. Asinain mitu ka chim lengmang bantukin kanmah nih mipi lam nih teinak zeitik in zeitluk tiang in kan ngah mipi hi kan ṭangrual maw he teinak ngei ding a chin i kan um maw ti kha khami ah khan a biapi tuk lai. Khami kan kan ṭhawng chinchin ahcun kan lungrual i kan ṭhawng chinchin ahcun kha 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 India zong cu kan sinah a tam deuh in a tel lai ti kha si. Kan dung Mizoram Chief Minister USA a ra i a chimmi zong kha um. Central India ram နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး Jaishankar nih an neih kha officer training rak kai timi an si. India နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး nih bia a cahmi cu Mizoram Chief Minister sinah Chin phun nih i a kuaimi khi Chin Brotherhood le Chinland Council bantuk a kuaimi khi he tiin rak kom tir law rak zuam piak law ti tiang kha India nih khan policy a ngei. Cucu a fiangmi cu hei kan unity kan ngeih i hmai kan nor cak ahcun India lei nih khin kanmah lei khi bawmhnak ding cu step by step in a ra ko lai ti kha ka hmuhmi a si. Ka lawm. 1027 kha Hmyolin chet kan rak ngei ngai i Taluk nih khin green light a pek caah ti zong kha kan rak ruahmi kha si. A hnu ah khin Taluk nih khin Min Aung Hlaing a zoh a zoh i Kawlram a chi ni khi Taluk khi khi zei kan ti lai a pa nat ngai cu thil khi a zoh i Min Aung Hlaing a piuk ngaingai ahcun a ṭha lai lo anmah anmah Taluk caah sungshungnak a si lai ti caah khan 1027 a tuahtu MNDAA le TNLA pawl AA pawl kha a din cang u a ti i a hro a vo khi khumi na Taluk ram khunmi nga a hruai. Haigen tamo tu ni chet a tuah hramhram in tu nai ah zong khak cu nesat zong a rak phit cang mu Taluk nih. Kha bantuk khan a um caah khan 1027 kha tu tiang in kan mah kan rak ruah bantuk in a awngmin lonak a si ti kha 1027 ahcun ka chim duh. Asinain ka chim ka chim duh tu zong ka chim cang i TNLA khi cun PDF he pawng in tu tiang khi Shan Man Sitsin yi khi an kalpi cuahmah ko. A caan caan ahcun Mandalay nan dun tiang in khi shawh taih dung in an kap khawh cang kha mu kha ti bantukin Mandalay khuachung tiang zong kha an lut khawh ti kha kan hmuhmi a si. A thawng an thawng tuk rih ko tiah ka hmuh. Cun NUG lei cu kan theih bantukin leilung tlun nih PDF zong siah kan CNF Chinland Council zong siah leilung tlun rampi pakhat nih pakhat hmanh nih bawmhnak ngahmi a si lo. Pathian zaangfahnak in diaspora ramleng ah Chinmi tampi kan rak um caah Kawlram mi tampi kan rak um caah khi mipi donation in mipi dothlennak in tu tiang in kan kal khawhmi a si. Kan ṭhawng ngai ko tiah ka hmuh. Cun khatlei ahcun kha bantuk i rampi pakhat i dirpinak letnet te hna maw ni pinya pekmi a um lo tikah khin duh bantuk in NUG PDF Chinland Council zong siah kan ṭhawng khawh lonak a si mah kha cu kan aa chet pakhat a si tiah ka hmuh ko. Asinain tu a chi ni ah hin sit Min Aung Hlaing te cu an sung lengmang ko ti khi kan hmuhmi kha si. Tu a chi ni ah zong khi kan tei ko. Tu nai ah zong cu cu AA pawl nih khin an myu na pa kha sit thana chuk mu kha an lak an lak cang ti bantuk in zong mi tu kha tarin kha rak lut ko. Cucaah khi Kawlram ah khin sit time 14 um. Mah chungah khan Lashu kha an ting cang i mah mah pa kha Tu khi an miu i napa kha an ting ṭhan ahcun sittaing 14 chung i a ṭhawng bikmi pali chung i pahnih kha mipi lam nih kan tei kan ting tinak kha si lai. Cu tluk tiang in mipi lam hi kan ṭhawng ve ko ti khin ka hmuh. Cun kan ṭanrual ahcun ṭangrualnak kan ngei ahcun hi nakin kan kan tei chinchin lai ti khi ka hmuhnak a si. Cucaah cun oh, Min Aung Hlaing te pawl Kawl ralhrang pawl hi anmah nih cu leilung tlun ah ral ralkap a ṭhawng bikmi 36nak 38nak kan si tingli maw kan ngei ralkap ti bantuk asinain ting hnih hlei khi an um lai lo. Tu ah hin ting khat dengmang cu khi an thi an tli maw dan ya ngah khan si caah khi an mang bang i conscription law zong kha an tuahmi kha si sinhmuh mathan mani ah cu tluk a si zong ah khin tu khi mi pin mi pin i taihkhaihnak suan yi cu zero an si. Moral zong an ngei ti lo. Tu ah Min Aung Hlaing pawl nih an rak an tuah khawh bikmi cu Li Chong vanzam he bom thlak ding lawng kha a si i cucu la UNO tiang in ramdang dang sinah Li Yin Si vanzam petrol Burma sinah Min Aung Hlaing sinah zuar lo ding in leitlun ah zong khi campaign khi he te kan tuah liomi a si i kati khan mah pawl pawng khawm in khi teinak cu kan ngah hrimhrim lai ti a si. Amah Isaac Khin nih zong khi media a chim cang ko i kum 2022 July thla ah keimah le Isaac Khin kha kan pahnih in NUG nih India lei kuzale ah khansa pek in India cozah sinah NUG nih khansa a pek. Ram kuanak kan si. NUG he pehtlaihmi kha khi a lenglei holh in cu ambassador kan ti lai cu maw ta ma ti Ambassador. Si England ram ah khin pahnih kan chiah ve i a dang cu kuzale kha pakhat ciar in thlah khi si. Korea pakhat kan ngei, Australia ti bantuk maw, Japan ah, France ti bantuk ah khin. A si, khatin kan pahnih in kan rak tuan i NUG ah khin upari cu lun mi khi cu lungwa zero tolerance a si. Cucaah pithmuh a ngeimi cu zeitluk mithiam mitha si zongah khakha cu ti khan khon hlut lo ti upari NUG ah um. Cun vanchiatnak kan ti lai maw ka hawi ka tuanpi Salai Isaac khin cu mithiam ngai a si. Khi tuan zong a tuan khawh taktak experience zong a ngei khakha a si. Cun India ram chungah um tikah khan rian zong tampi a tuan tuanpi zong a nuam ngai. Cun upat zong ka pek. Cun amah nih zong khi hawi ṭha ngai u bantuk in a ka zohmi a si. Asinain kanmah nan si media khin a chuak dih cangmi a si caah kanmah zung vuanṭhan pathum nih khin tukum March thla khan taingchiat an ngei. Zung zung vuanṭhan pawl kha phihhneik hmuh a tam tuk ti le kan zung vuanṭhan New Delhi i pakhat nih nu nu fala pakhat kha um. Mah nih khan sexual harassment maw khi sexual lei deuh tlaihhrem pi khi cu a si lo. Asinain kha bantukin tuah ka tuah ti kha si hi. Western lei ahcun democracy ram ahcun sexual harassment cu upari ngan ngai a si khi mu tlaihhrem tiang mading cin tiang a si lo hmanh ah. Cu cu taingchiat a um tikah NUG bahu Central pi nih khin a hmuh sungsang sitsi a tuah i mi vialte interview tetsaingtu kha interview a tuah i a hnu bik ah July thla ah khan a mah hi cu Isaac Khin hi cu NUG ah khoika hmanh ah rian tuan tir ding a si ti lo ti kha bahu NUG nih a songphiatmi a si. Cucaah Naingan Chai Thana nih cun August thla ni khat in kha a sinak a rianṭuannak in kan an din an dintirmi a si. Mah te kha siseh law. A pahnihnak cu ICNCC nih ca kha ka hmuh ko. Ka hmuh ve ko. Asinain a tawi zong i chim ahcun sullam a ngei lai lo mah kha cu zeihmanh pi khi a si lai lo. Cun ICNCC cu atu ah khin khi controversy ngai a si cu mu. ICNCC na CNF zong khi chuak cang i MP tu hlan ahcun ICNCC MP dihlak kan ti lai cu 27 hrawng khan rak um. Tu cu a cheu khat hnak i a tam deuh kha MP zong cu Chinland Council lei ah an tel cang tikah khin ICNCC cu lettu in taya win rih maw ti zong kha khat lei ah khin chimmi um ko mu. Kha pawl nih an saduhthah i ca NUG an kuatmi kha cu a chung tiang cu ka thei lo i tu ah khin a ruat zong khi an ruat tuk lai tiah ka zum lo. Cun zei khi kan nan nan theih kan theih bantukin Wenji timi cu an rak ṭinmi cu party kusa zong cu a si khawh. An rak kal lio ah khin mu a suan ṭin lio ah. Asinain Wenji duh Wenji an khanh tikah cun annih cu Tetsainga party he kha a saing ti lo mu. Wenji sinak kha cian tisa cing in Wenji an ṭuan cangmi a si caah cun khakha anmah ICNCC nih kan kuatmi a si. Kan rak kir ṭhan seh ti kha ICNCC nih nawl kha ti bantukin an ngei lai tiah ka zum lo. Keimah ka pumpak ruatnak a si mu. NUG kan upa pawl nih zeitindah an sungphiat cu ka thei lo. Mah kha ka theih ning a si. Si Dr. Lian Hmung Sakhong kha ICNCC kim ngai an um lio i an ṭinmi a si. Cun Dr. Ngai Tam Mawng khi Mindat in MP a si i Duh Winji ah an chiah i cu zong cu ICNCC nih a propose rua tiah ka ruah. Ka fiang ngai in ka thei lo. Asinain pakhat um kan Laimi chung i Dr. Sasa khi cu ICNCC si loin NUG nih an phuaih ka ah khin khitin direct i Dr. Sasa kha cu an khanmi a si. Si si si. Ka lawm. Ethnic Revolution Organization kan ti lai i tlangparmi mu lennet kaing hi tampi an um i kan theih bantukin an yue chet zong khi le an organization phuai si pung khi an i lo lo. A cheukhat cu khi Wa pawl kan zoh lai cu mu. Wa pawl cu confederation bak pungsan independent tiang zong khi an uti deuh maw ti ding khin an um. Cun a cheukhat cu confederation khi kan duh ko tiah a phuangmi zong khi an um tu AA bantuk pawl mu. Asinain zeizong a siah kan nih cu federal sithmantaw federal ram ah he kan kan tumtahmi si ti zong khi tainginta pawl ah khin tampi an um ve. NUG nih tu tiang a policy cu federal democracy kha a si. Confederation hi cu NUG policy a um rih lo. Cucaah cun federal sithmantaw federal he a kal kan kal lai ti bantuk timi tainginta phuai he cu khi pehtlaihnak khi a tam deuh a ṭha deuh kan ti lai cu mu cu a si. Cun a fiangnak ding ah cun pehtlaihnak a ṭha bik pawl mi cu K3C kan ti lengmang pawl khi mu KIA, KNDF, KNU le C cu CNF mu he cu tu kum January thla zong kha Bungtabo tha cinya chet zong kha NUG he ṭha ngai in a tuah khawhmi a si. Cu lo a dang deuh mitu kan chim bantuk MNDAA, TNLA pawl mu AA pawl kha NUG he khat tluk i sit di ta phun i a pu pu tuai sit sin i tiang i tuah khawh cu a si lo nain Mahamik pungsan cun a kal ve ko. He a tahthimnak ah AA khongsong pawl TNLA MNDAA khongsong pawl he Kakuei Winji U Uyi Mun pawl khi tha ngai in sisin yi zong tuah ding khi in person zong an tong i an tuah ṭimi a si ko. Kha bantuk kha a si. Cun asinain wah bantuk le hna kha cu le a cheukhat an hmin cu ka chim ti lai lo i Min Aung Hlaing zong khi a ṭan phu deuh khi an um ve. Tainginta pawl ah mu Kha bantuk deuh pawl kha cu NUG he cu pehtlaihnak khi an ngei tuk lo ti kha ka let khawhnak siseh law a zeizong a si ah a chi khan ahcun federal democracy kal ding i tabaw tu nyi hmu pawl nei mi pawl cu NUG hi tu tiang in ṭha ngai in an ṭuan ko tiah ka chim duh fawn. Tahṭhimnak ah Kachin ram in Sagaing Chin hi a nauhphet Myanmar pi kha a hmat tit sit di ta tiin NUG he pu tuai in tu tiang hi sitsin i tuah peng a si. Sit sit usi hmu cu KIA mi kha a si maw kha bantuk khan pehtlaihnak kan ngei. Pahnihnak kha cu PDF khi pitu ka kuai i a phueh pa ka pha maw a um i cun thong khat leng an um. Khua kip ah khin PDF khi um tikah NUG i tatjin bantuk i battalion i ummi cu 300 400 hrawng khi a si. A dang khi cu mah khua tete i PDF rak dirmi zong khi tampi an um ve. Khati kan ti tikah NUG he khi an i do tinak si lo. NUG khi direct in NUG tangah battalion in an um lo tinak kha a si ko. Tahṭhimnak ah tu kan chim bantuk TNLA kha ta Myaopai ni nau TNL khi khika khin thong leng lo khi a PDF pawl an si ko. Khi khi TNLA a ṭhawngnak khi cu PDF pawl kha an si mu. Khatin Mandalay Sagaing mi pawl kha an si ti khan kha tikah PDF pakhat le pakhat khi tatui tatan tameng one comment tanga a um lo te ten um tikah khin nemi pyatana kan khi tu lai alar ngaimi cu bunaga le pawl hna te mu kanmah pale myu ne se NUG kan si lo ti tikah khan pyatana te te a um mah kha cu a um bak mi a si ko. Sinain a tam deuh khi cu NUG kakuai wunji tang ah khin lungrual ngai in an um ko. Pitu bantuk i NUG a kalh i ummi pawl kha cu tlawmpal te lawng an si. Cun pakhat piatana um le mi cu liberated area mipi nih kan teinak ralhrang pawl um ti lonak myone pawl ah khan pa ah pha pitu ukchuk yi a phueh kha an um. I administration mu. Cun PDF pa ka pha kha um ralkap le ukchuk i khap khap i karlak ah khin minung timi cu pyatana tete zong khi tampi cu a um ve ko ti kha a si. Kha kha TICG kha NUG kakuai winji tang ah khin pyatana tampi a phishin lengmang mi zong khi tampi um. Asina a tlangpi thu in PDF pawl pa ah pha pitu ukchuk i phuai pawl NUG a do kalh ngaingai khi cu pakhat man um lo. E local i an um tikah khin tatui tatan tameng one comment i um lo kha pyatana tlawmpal cu um ko a um ko mi khi a si tiin ka let duh ka lawm. A si kali ka baw dita hrawng khi kali lam zong siseh Tamu lam zong siseh a buai ngai. Mitu kan chim bantukin a phueh kha a tam tuk le KKG Vakok MCR ti bantuk khi cun CNDF le a rak um fawn mu khati khan a si i asinain a tlangpi thu i ka chim khawhmi cu anmah nih cu one comment an ti i khi NUG le KIA pawng in a hmatit sit di ta mu khami khami tang i a lutmi khami comment tang i ummi cu buainak khi an ngei lo. Khami i lut duh lomi pawl kha khami pawl i lut duh lomi pawl caah khin buainak tampi a ummi a si. He a pirote pirota khua an khang ti bantuk Pin Khungli khua ralhrang pawl nih an va kap i an inn te hna an khang an ur ti bantuk kha kha pawl one comment tang i um lo pawl nih khin khi an duh duh in khatin an rak tuah tikah khin sit view ha zong tha thi tha ngei lo i an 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 um caah khin kha kha si. Asinain mah kha very sad story a si mu a poi ngai a poi ngai ko. Sinain khat le ah nan nih cu rak dir hlah u, nan nih bu cu rak um hlah u, nan nih PDF pawl cu rak dir hlah u ti zong kha a harnak kha um ve mu. Kha tikah khan siyungyi in tuah cu a hau lai tiah cun ka hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Tamu lei Tamu lei ah zong khi a si. CNDF zong nih khin anmah Falam lei kan ti ko lai cu ti Falam tamnak lei khua ah khin CNDF an um khat le one comment he khan khi sitsinyi zong khi tuah ṭi khawh lomi mu kha bantuk kha um tikah Khampat te hna kana na buainak bom an thlak kha ti bantuk kha um tikah very sad story zong khi tampi a rak um i ka hmuh ning ahcun mah ruangah khin a si. Ka chim lengmang mi cu bungyantu kan do lio ah khin kanmah chung i kuepia hmuh division kha cu chiah tha in silung ngai in one comment tang i kan um khawh khi cu kali le ka baw caah cun a tha bik lai ti khi ka hmuh mi a si. Cu mi nih cun nauset tuai a ra mi cu mitu na chimmi bak kha si pa ah phah pitu uk chuk yi mu ke cun pa la phah pitu lung chung i a phuan ti palik pawl khi kha pawl zong kha a phunphun an um tiah khan uk chuk yi zong khi buai ngai nak a um cun pa ka phah kha cu PDF mirang cu holh cun a si ko i mu kha bantuk khan Kalaymyo khi cu a buai ngai rih ko anmah karlak ah khin siyung i tampi tuah zong khi a hau rih ko a thupi bikmi cu bungyantu ah khin lungrual ngai in bungyantu khi thei sehlaw do sehlaw ti cu ka saduhthahmi a si. Ka lawm.